Қазақстандықтардың сайлауға белсенді қатысуы ел халқының патриоттығының әрі сайлау мәдениетінің жоғары екенінің дәлелі. Қазақстан Венгрия іскерлік кеңесі төрағасының орынбасары Януш Немет осылай деді. Саяси кезеңді Еуропа төрінен бақылаған байқаушы сайлаудың халықаралық заң талаптарына сай өтуін жоғары бағалап отыр. Электораттың, әсіресе жастардың дауыс беруге бар ынта ықыласымен келуі ел болашағының кемел болатынын аңғартады дейді сарапшы. Сайлау әділ әрі ашық өтті. Мен жаңалықтардан қарап, басқан қызығушылықпен бақылап отырдым. Қазақстан халқы бұл жолды даналық танытып, дұрыс таңдауын жасады. Нұр Отан партиясының 80%-дан астам дауыс жинауы халықтың оған деген сенімінің дәлелі деп білемін. Сол үшін партияны жеңісімен құттықтаймын. Енді депутаттар сайлаушыларының халықтың сенімін ақтап, ауқымды жұмысты атқаратынына сенімім мол. Больше, чем двух треть